abantu kwakha lenkonzo ibekwe kubaphathi enkonzo. Mayibonge Nkosi. Manje xa ethetha uncwadi kaMalaki isahluko sesibini ivesi ka7. Haleluya. Ethetha ngabantu abanikiwe le ndawo. Sisuke thina siyingqamelo ukuba ke ngoku sinako ukuba singabalungisa. Mayibonge Nkosi. Sinawo ukuba singababonisa ukuthi haya nihambi kakuhle kwindawo, anithethi kakuhle. Mayibonge Nkosi. Kanti kukhona abantu abagcwele inkunkuma kwalapha. Mayibonge Nkosi. Abasenkunkumeni. Ngoba xa usenkunkumeni uthi xa ethetha uba wompepho wayengumfundisi apha kwelibandla, uthi uba ngabulawa phakathi kwenkunkuma uzawutshayelwa. Umtshayeli uzafika yena atshayele udoti olapha. Akazukukhetha ngoba kaloku into esenkunkumeni awunawuyithatha noba uyadliwa, uyithatha uyihle. Iyiyo okokuba usuke uyitshayele uyokuyilahla. Mayibonge Nkosi. Ndiyabulisa bethu ke nabazalwane, omama, omama umongamekazi nomama wefundisikazi. Mayibonge Nkosi. Ndibabulise egameni lenkosi. Bantwana bakaThixo, nawo mama abavangelikazi nomama abakhokelikazi, ndibabulisa omama abakhulu bonke benkonzo. Mayibonge Nkosi. Ndibulisa bethu nabo oodade ngegama lenkosi Yesu. Ndibulisa ekwayari nabo esinabo bonke bethu abakhonzi nabakhonzazana. Mayibonge Nkosi. Ekuthiwa ke ngabazalwane nabo, kodwa ngabazalwanekazi esinabo apha namhlanje ngale mini esingaqhelanga kuba nabo. Yafumaneka le mini intle nakubo kokuba makhe siye phaya. Mayibonge Nkosi. Kuyala nokuthi kumntu uzokwenzani. Haleluya. Ngoba kaloku le nto ayizileyo apha nguye oyaziyo. Mayibonge Nkosi. Ibulisa kakhulu ke odade nekwayari ngelenkosi igama. Abashukumisi benkonzo, ikwayari yalenkonzo. Sibulela ke makholwa okokuba sibe lapha hlobehlezi kaThixo endaweni KwaZulu kuthiwe isigodlo. Mayibonge Nkosi. Xa silapha emzini wenkosi kuthiwa ke sisigodlo, kusesigodlweni. NgesiXhosa kanti nekuthiwa yintoni indawo esisigodlo senkosi? Okomkhulu. Mayibonge Nkosi. Okudlinkulu. Sikudlunkulu le ndawo. Mayibonge Nkosi. Sizofumana amava kundlunkulu. Izinto zivela phezulu kuThixo kundlunkulu. Namhlanje abanye abayiqondi loo nto kokuba ke xa kuthiwa indlunkulu bantwana bakaThixo kuthethwa ntoni? Kuthethwa inkosi yebandla apho ihlala khona. Mayibonge Nkosi. Kulapho ke loo ndawo kuthiwa yiJerusalem ngamanye amagama. KuseJerusalem apho kuhlala khona abakhokheli bebandla. Bantwana bakaThixo, amadoda amakhulu akhokhele ibandla kwakuhlala bona ke. Zithathwe imali zeminikelo zizise kubo. Abaposile. Ngoba umfundisi ngumposile. Bantwana bakaThixo, uba umongameli naye ngumposile. Bantwana bakaThixo uposile bukubo, nathi sibunikwa ngabo. Haleluya. Ngoba umoya oyingcwele uye wanikwa bona. Asinikwanga sonke, kunikwe bona ukuthi bona bakwazi ukuba babele thina. Masingangxami makholwa. Masime sijonge lo muntu odrivayo ukuze singonakalelwa. Singonakalelwa, singafuna umcebisa. Lo driver sifuna umcebisa. Thina sumcebisa
lo driver ngoba kodwa izawubuzwa kuwe yonke into ayenza izawubuzwa kuye wena mamela izinto zezulu wenze zona mayibonkosi niye udriver drive ngoba uzamphazamisa ngokuxa uzambuza ngeke singambuzi kaloku ungumuntu umuntu uyaphazama ngokuphamba simbonise ke ngoku uthunywe ngubani kulonto ngoba walima lomnye bona ukuba hayibo ewe kafiki kwayena yena kufanele ukubaqhumise kulendlu ewe wanqama yena wayokhumisa ngoba ebona ixesha ujonga ixesha yena wabona ulethi ngoku xa ilethi ke ngoku ufuna abalento ndenze ngoba lokhu nami ndikholiwe lapha enkonzweni bebonkosi ngoku ke mandiyenze lento ndisilayite hlohle xa siziqhumiso lonto yamthukisa okokuba wenza ubudenge ngalonto ngoku yena bethu wenza okulungileyo nalowa wayibamba ikeya eyibonisiwa bantwana bakaThixo wayisukela ungayibambi ikeya uyeke ukukhokheleyo ophethe le keya ngoba le keya inikwe yena miyeke ke ngokuthula wena into nayo qha wenze mayibonkosi ngoba uza kwenzakala uba ngabe uzawumbombozela ngaye uhamba uthetha ngaye kakubi uthi hayi umongameli akaqhubi kakuhle ngohlobo aqhuba ngalo lirongo uza kwenzakala kufuneka lonto xa ithe yabakhona kuwe awukwazi ukuba uthethe ngaye okukhokheleyo ufuneka uyihlambulule lonto ngoba imbi ngofileyo mayibonkosi ukhona sisidumbu kodwa ngoba uthethe ngantoni uthethe ngoThixo ngokuThixo ukuye lo muntu uThixo uzamfumana ngalo muntu ngoba uthi xa ithetha kuMoses athi ke ngoku wena ndizakwenza uThixo ndingenapha kuwe ndikwenza uThixo abantu bafumana ubuThixo kuwe mayibonkosi ahlulameleni makholwa ukuphatha sibahlonele abakhokheli bethu ngoba baphethe bazawubuzwa kubani ongandixelela into abazawubuzwa ngayo kubani ukhona ongandixelelayo noba kulapha apelutsheni kuthiwa yintoni izawubuzwa kubo kuzawubuzwa ntoni kubo abakhokheleyo khona makeze oyaziyo lona uzawubuzwa ngenxa yomphefumulo wakho abuze okokuba kutheni wena yena lona engangenanga ezulwini mayibonkosi kuzawufuneka ke ngoku aphendule isizathu sokubangela okokuba lo muntu angangeni usuke wathetha kakubi ngenkokheli mayihleba mayibonkosi akathethi kuyo uyayihleba mayibonkosi kuthiwa bahlonipheni awufunde phaya kuTimothy yokuqala 5:17 Momento